Qu'es aquò? Macarèl, sembla un alien. Sai que ven de l'espaci. Es tombat del cèl, lo paure. Es un salopariá, lo cal cremar. Non, agacha-lo. Òm diriá que nos vòl dire quicòm. Ah, perque tu parlas l'alien. Lo cal cremar, te disi. Non, lo nos cal salvar. Lo cal tornar mandar sus sa planeta. Lo paure. Va plan, me'n cargui. Lo te vai tornar dins sa planeta, ieu. Mon Diu, fai atencion! Lo paure alien! Ai una autra idèia. Siás una piòta! Arribarem pas jamai a te tornar mandar dins ta familha. Paure pichòt alien! Nos cal far una fusada e i metre fuòc. Bona idèa, mas cossí far una fusada? Cal metre un tèst d'aiga dins la botelha. Metèm d'aiga perque l'aire se pòt compressar e pas l'aiga. Aquel principi va ajudar nòstra fusada a anar mai naut. E òc, es lo principi d'accion-reaccion o accion recipròcas. S'enonça aital. Tot còs A, còs A, exerçant una fòrça sus un còs B, còs B, subís una fòrça d'egala intensitat, de meteissa direccion, mas de sens opausat, exerçat per lo còs B. Per exemple, es coma un balon, l'anam conflar, quand lo dubrissètz, l'aire va partir en bas e lo balon en naut. L'aiga que sortís de la botelha, butada per la pression de l'aire, es l'accion. La botelha que s'enauça dins l'aire es la reaccion. Uau! Avètz fach una fusada! Adissiatz, pichòt alien. Bon retorn sus ta planeta. Veni del tresen estanci, ai fach tombar ma pichòta figurina d'alien. L'avètz pas vista?